aplang si 365 News India bangso kelang arat paneli hin pen kardom bajri lo kardom pinini le tomolong chapapon alhido alang li ke non uwe ki mi la pason che pachini nang a munit kalelo alang li phan ke kado be to chini alang li IAS retire alang li jai kathar mate John Inti kathar alang li ni tomolong chapapon do la alang li phan aplang si kardom bajri lo kardom pinini li na phan aplang si la akaprek alam the charge aplang nangli mate nangli kai alamola litum karbi anglong mate 365 News India bangso kella ararat phan pachini jiman se nili nangli phan chuni regla neli kai alamo pulate ding tu opo muthela non amat kenang sot alam bang sinili ningje pojo neli IAS officer law lapen aprang ke ACS class 1 officer law 1975 pen competitive examination lock pen sik hai lo lapen ahut isi ke Arunachal Pradesh Civil Service halake UPSC aporikha pen se neli ki undun lo la si neli ning hang karbiari so karjang tumanta IAS ACS IPS APS lapson pass unangji athemai litung ke hemprik si hang bom lo ang hemprik lege long lo pulo tangte IAS ACS officer pi ne nang pigji ACS tu ka kandidat potema emethanga civil service si hala so ke dokok po seta IAS IPS officer lai hoi ke itlum nang oji la si neli ke claim bang ke nonomat ke 2014 aning kan pen October chiklo October 18 arni pen nelitum study circle schedule tribe atum phan pusi nelitum ingpu lo dak diphuamat la pen non anta dolang la so study circle ke neliama se chairman lo ahuti si ke non ke neli ason ke do pen na ason pen alam pen na joksi neli labang ke che odun bob lo non ke neli a member chot lo halada a committee along la pen neli tum ning ke hang ke karbi just semet karbiari so karjang tu IAS tame ACS tame IPS tame bala competitive examination anke che dandun pik nangi long ji ma long le malela son ga prek lo seta la ka che dandun ya phan ka chi sik anta hedi a le do athema chi sik pen jote aga ka chini knowledge bang ke bat pik la pen bat po la pen akaprek akam seta ke claim dun joy muchot akaprek interview ta ke claim dun joy muchot la si nelitum ka choning ri ke la study circle pen la ke schedule tribe tom phanana athem bang nga khai tunge bang dopik lu ilitum bange ave la pen ilitum khoros ta ili poan piune khoros une munit tu tok poisa tangka ve la si ladak di phuke poisa khoros nang ne la si khoros o nang ne la si ladak si nang dun tha pu ladak le nang dun lote ke than ta thek pik kalimene seta hedi la idea en ke nilitum pi thek pe melo asenat labang sin student man kona si dolo sir la ke dak si do hala government boys school adung hala dak aprang hot teachers atum a office non ke hala kandidat lo la ke kanghon penajok council pensini tum hanang pilo hada hostel tadu kana dasame labang sin student man tum malong lang tuma student man ko po ladakan kachari tum malong mat konang dengan kili bomdula ajaha katum ke ason kaprik ACS ba IPS le undunde sita ason kaprik interview pen hedi LIC long la pen ason kaprik department long ke long dun ke dulu la pen inu da bangge nang dun po hada mana ini dun lun le sita hadang nang discuss dun po jat po la puson ta do amaha pira ke ACS long at le hala bangke inu tenang lipan ini la ke cengsi kaji ponji ke lalo six sidul angkang along kosom sidul nangji lapen kopi klem nangji six sidul along kopi si inglong sorat pan ke pajok pon ma pon pasal bangso putak six sidul kopi posi pang thunang ko ma la bangso pathan nang liklar dak pen thanik tha six sidul ke dotang kok lo le kopi si ke hang na lang ma pelhadi six sidul ke ni tum hang he six sidul ka hok lo do at lo
mote implement medet po bang akam pe do dedet ya akam pi chun chedet apo si akam pi chun nang ba implement nang ji pu la so bang sini tung ke hang article 244 eta do et lu ili pi ke hang akam avil ta mote ili ki pu ke article 44A implement nang ji pu ke di ke pu la yo alama bang ke non dokok lo six schedule ke amat implement medet lote lake ili tumhan athang da le vedet poke lake apa an le ta ve bom lo ke la sini litum six schedule ke hang kali do et lo implement nang ji po bang article 244A ta do et lo non nil tum ke hang ke implement nang ji po bang ada la bangso nang tum implement nang ji po hang bom hut lada council along jakong ki do tum nang tum phan jala bangso mu ke nang tum hok space ka chesong lo ba ki chok che nang tum mane la so ka chesong bang ke aron dam de lo pula person akomen nang tum che thegam lo opinion council atum la pendak council chot kali hadi hala alang litum phan legi ki pu chot nang i ta kali lo elitum song atum ta ja tum ke nang pu dunde la six schedule implement nang ji pu nang ningje dunde la peseta six schedule ke hadi la ke constitution pulo te la ke det ki kim aron di det ki kim aron la six schedule pensi la ke mini constitution pulo ba constitution within constitution pulo la ke chief justice of India la pen justice BL Hansaria se ka ning ya lam la ke alang litum ki pu la pen jok ta ka chinia tengke la ke det ki kim aron ante det ki kim aron pole te karbi ang long talabang so ron bensi det kim lo det asolo la ante pepo si det aso man un edet non la lo alam bangke ke man un edet theke mo pen ke pu article 244A la implement me det aman etum autonomous state of det hedin non anta long lo batai si 1969 aning kan amar halamang so hut ilitum rat atum kapithe rat atum election hut kape hai amunit atum alang litum amen pu pepin setanang litum chini et lo alang litum war phit lo asik schedule article 244A ke long lok lo seta war phit lo state abang war phit lo article 244A ke war un elang non anta dolang hala ke constitutional law pot lasi non six schedule along ta haladak paragraph 1 along ke pulo paragraph 1 pensi autonomous district silam lo la pen paragraph 2 pen ke la ke autonomous district council abang silam lo council abang a district abang edolo ke ja ponji ko pulo council nangji pulo council ka la ke may ason may isi nangji pulo haladak may long ko madlo kang nidun po la soalam ante lagi itungge autonomous pobodi auto pag emetang pobodi lake autonomous emetang si claim nangji popojo hala paragraph 2 sub paragraph 7 pen 6 along kipu nang tu metang le election kape doji aphan la pen voter list ka selam ji aphan nang tu metang le a ron che selam not pulo 1952 ningkan si ka selam pe tak det nang aman non anta selam le det la helo ni tum kipura high court along ke dam nang la council tum ta selam high hedet lo amasi high hedet lo amasi lam le det bom lo la puyeแต่ละซองอังทุนมันสินี่เลยนะดิทุกปอแต่สมัยนนเฮ็ดจงบักดำตานิกันเป็นละ electoral bang ke separate selam nang ji pusi hala jitu 24 plus bangsa song ban song bangsa butak nang tum high court long ta case pilo tela bangsa ora peng ben bang ke 6 months sang bong sila so electoral bang ke patang nang polo tapi ni anita tang ni tang pin ni la bangsa lam mang klang dak le lo la sila salam nang ko pipu po sonalam nili peklar dak ingtung 24 plus organization ke anu ka pre kalilo nili ama se ahem phulo la puje nili tuma bostu lo lage nili tum se ko penchong potlo amar si 24 plus punitum abinong e 24 plus puge bang sinitum phanang ki ir ke cheng si ke six schedule implementation committee punilitum ka salam krung sai batai throk si dolo la phi six schedule implementation committee dolo la pensi nilitum memorandum toklo hala memorandum ki pidam ahut akaprek atum phanta hang pon si hala tum danang dun lo
api nang dun tu o masih song in koi rap plita so se nang che pa ok dun det lo la si 24 plus bukan man i la si 24 plus pen ke nilitum high court pen dal order one lo aron selam nangi pusi amat aron ka selam nangi puke high court atung ki puke la council tum si selam nangi athema la ke paragraph 2 sub paragraph 7 along tai pu council tum si selam nangi autonomous puke di ampen tu demokrasi ke di damos katos ke di muluk jakong ki ke do atum si halatum si selam ni muluk aja kong ke do ke la election ben ke hayatum hel la si high court ta la election ben ke hayatum phansi selam non pulo amalang tu alang letum selam le det lo selam le det de ko pulo 24 plus ben choning ri bomb ta le do ilang ma di ale avelo la ke aprang da choning ri bomb te ke claim case high court ke dam nang det lo le aku choning ri thu ta pinya le do ilang ma la si ante ile damos kratos muluk aja kong kedua tum si claim nangi pulo anten non nitum 24 plus atum muluk aja kong cepe long nangji pulo jo la muluk aja kong cepe long ji aphansi 24 plus puke lage political party pen ge election che dan thekte de ji apoya la political party ta gali de report la sinitum APHLC all party leaders conference book ka selam lo 24 plus organization ke ason ka pre kali lo ne tum si ka pin chong boss tu lo lage ne li si ka pin chong pule pudet se ta chok lo lage na puyo non ke 24 plus puta avidet lo atheman ne li tum wang tang et lo ke hada ke 24 ta velu amen chot anal lo amunit ta hada ka avidet lo 24 plus men non bang ke APSLC kalang lo dolang hala rong asar amei tum hadak dolang alang li tum claim bomb lang alang li tum pini agitation doji posipu la arjulo nanti non la rong asar polam la so don thosni la jhut po semen la gaon panchayat pusi la ini ke sarkar pe na bang ke mention la so phutha ka bang na le ko pipu po nilitum panchayat nang ne pule ke puali tribal kalidet a panchayat si nang ne pu kecetum a panchayat si nang ne pu pu netum a panchayat bang ke nang ji pula netum ta pu athema article 243 clause D along pulo panchayat ke nangtum amen aling le ir tami nangtum ke do tang hedi amen aling tami by whatever name call pusiada ke tok do panchayat by whatever name call amen aling alang tami athema India parliament to ke claim hota bang chini amen ka prek do pu pen 6 schedule kaselam hota constituent assembly long ta labang solam ningje at lo hada amen amethang a panchayat do rep la tum ke pu itum a panchayat ke pinang ne pu halatum a panchayat mane ke chia tum a panchayat ke pinang ne amethang a panchayat le pachi biana pusigi pu amethang a panchayat pulate karbia tunge serwan ke pu hello ne liga chinia tengante serwan ke pu hello kuki tunge tulsong vaisa pulo la hello panchayat lo la pen di masa tunge salayaro pulo la pen khasia tunge la dorbar snong pulo la pen rengma naga te injang ti rup vania song satven pulo la pen ke au naga tunge le putumenden pulo la pen ke kuki hala tunge pu at la di la pen ke hala mantai atu ambang ke hala tum mukpom chauhuban hala tum du la pen garo tum ke la ke aking nokma pupi ne dolo la he hui la panchayat lo nili tungi pu bangke la bangso tribe atum a panchayat abang sigi binai pujo under article 243 clause D ateng pen la pen 6 schedule ke under paragraph 3 clause E F G asolate abinong ke ate ialong ke la ke panchayat dalam si pulo servan ke alam si pulo F pen G along ta genang ko ka theke hala dak hala village police pupi ne do village police ave pin ke hala servan captas pichun thek the da ji kente la se E F G bang genang kok po
ande la so thun di thun thu po nang tum 24 plus pen APSLC amahang ko thek lo jong si nang tum APSLC jong si la da council long jakong dolong na tum council jong si inilong pula tang te nang tum karbeng long arada phan ko piklen pije nili tunge thek lor lo ning je bom lo la pen six schedule ateng be se klempo nili tunge six schedule la pen India constitution ateng be se klempo la pen ilitum ajaga tum pulo six schedule ke la ke inequality pul hedi ke thek the bam thek lor seta kani je chena nam ti ti hala bang akhai tum he hala bang plang o thek pik pik law amuluk ta do pik atum hedi brahmin atum kayas tho atum lai hui bang do pik hala tunge million ko an lo ne crore ko an lo ne muluk te di hala tum si pu na nang la six schedule ke inequality ka kapaching bat be akam pusi pu seta hala langdam erlote six schedule ka salam ike kapaching bar je phansi ka salam lu ye la bang halu itum phanjong si akaprek oversight nang pira itum phan aling pen nang archak dunde te hedi ba nang push dunde te hedi na ingrung dunde te hedi ilitung hala brahmin kaya stoman ni atum long ili chingbar chihuman dunu ne chingbar dunu ne la sila six schedule ke ilitum phan nang kapaching bar je phan equality ke do je phan se ilitum phan la six schedule nang salam pilo ente la sabun thu adu fit po non hajong la arboretum long sila bangsa mai padolo ala bangsa alam bang lo je hala sunitpur district long ki dudun akar bi tom bhan bitel dong dudun nang ma dudun nang ne mala bangso kaching wa alam the dudun pen kopi ki chok dudun dire pen kopi ki chok che la bangso phathak nang ne lit phan hala sorni ningjeri pukok la hadi la si tebul ta teng waret lo jok da nang thek dun long la ningji pi thi waret lo thang bak be di therak me mi la he la si alama bang ke la pulo nili ke tok pen ps lo ke nang litum hala kopi le long lo te thek long po nilitum pulo itum ning ke asam long do dun thek the pusi itum hemprik johang bom lo bu an ke non hala sonitpur ba biswanath ke do akar bi atung ke non ka avar sailu golden opportunity lo binong ke golden opportunity lo non hala BTR long yong si dun dodun kok lo te ki dun nang ji putakali dodun kok lo te latung ke automatically si latung schedule tribe hills ta mandat po lapen alang litum automatically si six schedule ta long dun lock po o ise six schedule bang non itum ke do bom six schedule ason an kali hala bang yarso ing duk muchot seta hadi six schedule bang long dun lock po lapu ya la bisonat ke do akar biatum la pen plain along ke do akar biatum non amat latum general takali schedule tribe hills takali schedule tribe plain takali schedule caste takali OBC takali MOBC takali lah tungge ni angbong si dokol lo angbong si do hisab ave lapu ya la si census hot hadi schedule tribe pula to man hisab pon pe la pen la si karbi puta hisap pon pedet titilo la tom phat la son civil la si alang litum ningkan throk sikep ban ningkan throk kep bak do lo la plain ke do akar biatum netom phanda schedule tribe pura nang pu nang hok non pu hedi ki pu amat hedi Assam government la pen India government tum non anta la tom phan schedule tribe pu hok head det le hok head det lo la pen ke hok ji angring ta dode athema jerso hok ponak nak la te hedi bang RSS bongo senatum ko pine pinchong dun pohaladak ha Delhi dam pohaladak pahiliam phak titi la puya la si ke latum phan ki pg latum ke longji puk hedi ning ke the komrem ante non ning ke the komrem hud non BTR long ludun choklote lage kache dan yakam ta velo ni si long lok pa ke la si hadak le do non pu sinil tungi pu la pen ke hedi do lote do dia ko alang litum pen ini pupu sita alang litum chingwai nang ji pu si hala boro tum tagi pulu chingwai anang pu si pu bom lo lapot hala ka chingwai hu thedi itum ke pu dun nang je bang ke netum ke ini ta six schedule ke hill tribe hansi ka selam ke di ange karbi tung hill tribe ke di la si automatically netum phan hill tribe pu si nang hok nang po
lapen ke nitum i political rights anta nitum pan nang PF nang ji nitum election da chedan nun long nang ji lapen vote ta pi long nang ji lapen ke language ke Boro alam ke ningjebek nang pada ke athe mahal da ke 8 schedule ke di Boro ta 8 schedule Assamese ko an makang tang Boro alam ta po an la kang tang niom ke lapotsi Boro alam ningje do nang po jok lo baru lapotsi halada Karbi alam ka chi pivir we de japan second language Karbi alam de nang deng pon nang ji pura la non kaching ki hut che tok det nei la pen sakori ata la tribes ating kopi magelong nang ji hadak long nang po pusi la tum pu dun det ni long le pelang long le pota kadu weta la so don thu ni nang long bang thu po la na we tum 6 schedule implement nang ji pu che song bom lo council long ta pressure pi lo electoral bang separate do bek nang ji pu lo la bang so long ASDC ta isi regional party lo KSC ta so thagli khai karbe khai phan cherok pok kelanga song lo la so pan kapre ka song do la so tum nanglit tumalong nagi cerap buma non mat ke nang cerap dundi lapen 6 schedule implement vek nang ji 6 schedule ateng pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen law selam nang ji puta nang ningje dun delang lapen council upon voter list hala aron ateng pen selam nang ji puta nang ningje dun wang vela non mat ke puthot arju thudi la ilitum karbiang long mate karbia so tum ba long so tum ini hola ko na ne delong ke chongda dam na la ke amethang along mesena jakong kawe aporlo saguri baguri kawe joine sile tum chongda nang ko lo asala so puthak nang de jela so a kisung pen kachipa jogi pulo tang te albeng autonomous council tum kosan se jakong chahar jak nang je la ke first thing ke la electoral roll ka selam helu athe mahala voter list along si bang amen do pulo tangte la elitum election ki thur dun atum la hala bang atum phan si phere munak poke ama sakorian hala tum phan pidet illegal lo hai law teng alam kali hai selola law teng banes 60 dollar teng kali alam sai selola la si non ke sonni do la sakori ke pipe the ko pilo RSS bongko sena tum ke la tungge upland do arlopen ilitum akhei tum phan dak north east karbiang long pen chot kali north east pen toy lap nang ji pujo lar phak nang la tum Nagaland pu pachi pulong ledet ni karbiang long pu pachi pulong ledet ni Khasi Hills pu pachi pulong ledet ni Mizoram pu pachi pulong ledet ni pujo ala tum ke puke la ke jok aphan talu yo jok ta dak du me kente pula son ki pu ye phan si hadi hala bang akhei tum phan an dak van o nang ji la pen itum phan an karbia tum phan ba inglong so tum phan an ha Bangalore Chennai bethe Delhi bethe Mumbai bethe toy lap nang ji po bang ke la ke ar lopen a plan bi nong si kaselam lo a plan kaselam bi nong pen si la ke claim lo la pu ante adun thu arju thu ji la ading kloi pena sono la apang si ke CAD kono mang CAA ka pula la bang sa puthak anang ni ko pipu po la ta system ke jat vet lo ahud isi ka ahom adim po bangali ahom atum si ahud isi chari lo la pen ke adim tu ke akethi area ke karbia tum si chari lo ha pan ke pandam adu po se pandu pula hai haladak anha Brahmaputra langroy akung ang lut parai punangita lut alangroy anke karbia tumsi charilo al karbia det la pen ke hapu langroy hapu parai na thuke la ke boro tumsi charilo la pen Arunachal Pradesh asora tum charilo naga tum charilo mishing tum charilo la pu mati di garo tum pu na thu charilo boro tum charilo ahia na thu la pu an la si aprang ke dake Ohomia puga munit tavi Ohomia puga munit ke klang gela songkor dep se ka pinchong karbia tum phan Hindu pinchong lo convert lo la pen ke karbidet galilo boro khasi tum phan anta convert lo naga tum phan da convert lo la sinon bora pu ongore thedi bora pu akur ongore ange bora pu ke
kumat lo la bora ahum bamun tumke brahmin tungke bora pu che tokte ke di che tokte hela tungke athema lang li tungke chini bora pu ke phak pu ke di la si ili tum han converted pen akur ta phak pu akur nang pipik ili tum phat karbia tum phan naga tum phan khasi tum phan talu khasi tum je chichini la ke la salam inut IAS retired amunit khasi halata nili phan la salam nang than la si hedi non ke hala itum Mongolian na kay dak doo pojo la si Mongolian kalia tum dak nang pe do hup nang pu la phan si la Bongali Hindu tum phan dak van hup nai pu amen ke pu da Hindu pot ini nang tum ta Hindu ne tum ta Hindu pot korte pu lagi pu ke seta lagi korte pu ji te lagi ok vi pensi korte ji lagi spiritual alam pen le korte ji gali la bangke lama si ilitum phan nang pivirya phan si labang so CAA ke nang pencong lo la si ilitum karbiatum ta nilitum APHLC atum ta la CAA ke astap ta dak nang pedolong nang ni pusini tum pulo la pen ala ilitum phan nang pachu be he siksidul area lo ke CAA monitum phan ke nang bibe pul hedi setahala NRC along ke klang ke NRC result long ke klang ke lag isira suri trokep ke la NRC long amen ka ve CAA pen nang ki BG amunit dak duet lu puke karbiang long arlu la pen non anda la council tum da plung play ka di chak prong ka di lam da ningje je an lan chotakali karbia rat tum da ningje thu the de la bang lo ni tum APHLC tum ningje lo la pen ni li tum la pen akaprek tum da ningje lo la ka ningje je det khangjang e kali setai litum la pu ar om luk ben thur pak ke claim kle det lang non anta claim nang ji la bang ke amen jong se ko madni a group jong sinang claim po ne ni tum APHLC tung la ke chirap dun vek po la ke ki ju si bang la lo noi tum penang alam che than pen a phi karbiang lo rap tum phan nang li ku peni message pi thung tung dolang ma nili message ki pi kang tung ke la lo dimas karbia tum han ke bang asamis atum si kitab tok lo he nili le kan ning je alam ka di de la he ajha tum pu nang li ning je ver pu nili ning je ver ka li lo ti ne le kan ning je li bang school la long se ke than lo mikir okora pulo ma ti mikir okora pulo la pen ke ako Indian Army atum ta 2007 aning kan newspaper long ta pulo karbia tung e kachini net akele li thu pik pu ma ti di hada ka to angela ta booklet pen cheron to that lo mati bang news conference along ha Dinjan army garrison do mati Dinjan hai Tinsukia district hal dag ye aprange ko Dibrugarh district lo nili ta dam bom lo aprang hot ke haladak si la lampa che thang ante nili gama thake la bangso okora ke karbia tum part hala dimasa tum okora tum uchot lang arakom ampen la long ilitum inglong aso tum anke lo ana thua bang thu ke hedi ilitum la sik schedule long ke tok do sik schedule ka selam unhut haladak lam ke che dan hut ke tok do je la tribal atum ke they do not know the nitty-gritty of modern law pudu hadak la si la modern law ke ilitum chini dun de la si halapu ke sik schedule pangtang nang pu tatok ang hapu bang ke MOS pichun nang putapu MOS pichun det lo te nasi sik schedule pangtang un jelang hada ke 2.5 along ke election allo ka selam voter list ka selam anta panchayat le pa selam nang panchayat department le pa selam nang pusi ke token de hada ko pusi sik schedule kang tangun jelang hala ilitum law ka chini dam thek the polo la se neli ka ki pudam je bang ke ilitum law sik schedule constitution la pen akaprek allo anta hedi karbiang long la pen NC Hills ke la tribe atum phan an ke than pik nang yi la hello ni tum ning ke hang la pen ke chini pe me pen se hedi itum la autonomous council ke che japo nang yi la pen election hod munit ilitum alar ta ilitum kachini pe me pen se ingwai nang yi la hello non ilitum kabor i la pen ni ka epil la karbiang long tribe atum phan an tribe atum man karbidet pulen ni lipu dam lilo dei karbiang long ke do hill tribes atum phan anja semet ba boro tum talo ba hala adivasi atum talo
athema adivasi tumke fifth schedule kahla tumke fifth schedule ta chinglet koi sta fifth schedule tumbangke advisory council si ge do autonomous council kali hala tumbange awa hala tumta la son hai hoi la si bor hala dak NC Hills ta Dimasat det de Jemenaga ta do Marta do Kuki ason ta Karbi ta do Khasi ta do halatum anta la six schedule alam bang chini pe minang la helo alang litum chini tha peninge ka chini hello jakong pugadi ka chini ke jakong ka chini hello po bangali ka chini ke jakong po bang peni lamang so chingki je thanang bang ke la na si pachet point lo chorog la kardong